Dús tá mé chun fichint an tisil garamach. Úsáidtear an tisil garamach nuair tatú scríobh cártaí nó litreacha. Agus tá sé tábhachtach mar go nathraíonn sé chuí go scríobhann tú ainm an duine go tú scríobh an cárta chutha. Tóga muid na fiúrann seo a Andrew, a Chiaráin, a Bhéal, a Iadí, a Cheann. Tugann sé bhéanúd faoi deara. Tá cinál pátrún an. Fiachar na mráin seo a Áine, a Chiara, a Mháire, a Dhéardre, a Siobhán. An tugann tú pátrún faoi deara an sin. Míonóimid it céir tá tarlú. Sa tisil garamach, nuair tú scríobh ainm mhuachalla nó ainm an ir, athraíonn an tanam. Mar sin chun tú séimhú isteach agus céilítear deire an ainm, a Chiaráin, séimhú anseo, nó chuir tú an chumá. Tóg Seán mar hampla, má sé Seán ainm mhuachalla, scríobhann tú a Cheann, chun tú séimhú isteach go tús, agus céilítear deire, cíninte sin go gurn tú ribh an consan dearnach. Ach, nuair tá tú caint faoi chalíní, tóga muid Ciara mar hampla, a Chiara, chun tú séimhú isteach, ní tharlaíonn aonad de deire an ocail, Siobhán, a Thiobhán, a ríist, séimhún tú an tús, ach ní bhíonn aon ag go deire. Mar sin tá sé difriúil a gur buachlaí agus chalíní. Nis, Rhain beannachtaí deasa le chur I do chárta. Nollaig honnaghit agus aflíonn faoi mhaise. Nis tuairfí deara go ndearn tú nollaig honnaghit ach scríobhann tú dit, ní réon séimhú an. Beannachtaína nollag oribh go léir, sin ceann deas. Beannachtaína nollag oribh go léir. Ceann eile tá go deas, nollaig faoi héan agus faoi mhaise ghit, nó ghríb, má tá tú árála cúpa duine, a rís tuairfí deara, ní réon séimhú an ach deir tú ghit nó ghríb, agus an ceann dearnach go meirimiid beo an am seo a ríist. Fecinn tú beannachtaí difriúla a gártaí nollag éagsúla chumá. Tá muideach an cárta is scríobhan is, buna mí trí leat. Nis, I chéad rud íonas mé ná cuireann isteach an dáta. Mar sin, cuireann 15 Nollaig fiche. Tá miseach an cárta is scríobh chuig Deirdre. Is ainm buinscinach é Deirdre, mar sin cha mé séimhú a chur go tús ach ní athraíonn an deire a churbe. A Deirdre. Agus beidir go ndearmid beannacht deasta ar nós. Tá mé tnú le thuaiceáil. Táim, nó tá mé, tá rogha agat, ag tnú le tú a eiceáil, FH, tar éis an a eiceáil go lua. Nis, cén beannacht nollag nó nollagúil a thuras muid dá Deirdre. Beidir nollaig faoi héan, nollaig faoi héan, séimhú an sin, faoi héan, agus faoi mhaise, smalam an ceann sin, faoi mhaise, scríobhann tú dit ach dearn tú ghut. Nollaig faoi héan agus faoi mhaise ghut ach tá mé scríobh dit. Nis cén críocha chuir muid leis a gárta. Beidir grá mór. Tá rogha agat a ríist an sin, déit fá le grá nó rud a cíns mar sin a chur isteach ó Fiachra. Nis, cúpla rud a tuairt faoi deara nuair tá tú scríobh do chárta, ná din dearmad nuair tá tú scríobh ainm mhuachalla go gatha tú séimhú a chur go tús agus céilítear an deire agus gur chalíní séimhítear a tús chun tú héite go tús ach ní chéilítear an deire. Buin trí leis sin dhéanamh scríobh cárta chuig cá leat smáile.